J'ai eu mon casque. Yo tout le monde, micro, c'est j'arrive Dodo pas à et le aujourd'hui on se connecter. retrouve à Noël, donc le 24 décembre au soir, et on se fait un pack opening des nouveaux cadeaux de Noël que j'ai reçus. Moi j'en ai. Alors oui, donc il en a eu. On fera peut-être une vidéo en parallèle à celle-là avec ces cadeaux. On verra. Voilà. Donc je vais commencer par le tout premier truc. C'est un gros mytho, mec. Le tout premier truc que j'ai eu. Je mets dans Donc j'ai eu le nouveau mytho. Mario Paper Color Splash. Donc celui-là je l'attendais vraiment parce qu'il avait l'air franchement très très cool. J'ai mis dans l'ordre qui donc je suis vraiment content. Voilà. Donc passons au prochain cadeau. L'image de Romain MDR. Donc Vous voyez ma webcam ? je sais pas si vous connaissez les figurines pop. Donc là j'ai eu la figurine pop Kylo Ren. Donc on va l'ouvrir tout de voyez suite. ma webcam ? On va l'ouvrir tout de suite, c'est parti. Ah, je crois que c'était Darth Vader, moi, comme un coup. Là, ils sont tous. Hop là. Et c'est pas du Ah, mais il y a plusieurs c'est séries en du fait poil, de hein. figurines pop. Voilà. Donc le Kylo Ren figurine Mais je m'en pop. fous. Mais Il toi aussi, est, mets une je webcam, trouve j'arrive à vraiment faire très l'expert, très là. stylé. Voilà. Passons au Oh, prochain. il y a un nain, fais gaffe. Le prochain, c'est Luffy en figurine pop. Mais la c'est tête parti. de ton cousin, elle est énorme, mec. Oh, il te fait un câlin. Ah bon? Hop là. Voilà. Luffy. J'adore comment tu regardes ton cousin. Donc je le trouve vraiment très très stylé. En plus, c'est 2 ans après la guerre au sommet de Marineford. Mais attends, montre. C'est super cool. Voilà. Oh non, mais pas lui, ils vont tous s'y mettre. Alors, après, l'attentat du tendu, manette Wii U Pro, parce que ça me faisait rager à chaque fois. J'ai invité mon cousin, et des fois il ne ramenait pas sa manette. Donc du coup, on était obligés. C'est la première fois que je l'ai pas ramené. Oui, enfin, ou des potes. Et donc on avait plus de manette, le gamepad. Et maintenant, j'ai la manette Wii U Pro, donc du coup, ça veut dire qu'on pourra jouer à 2. C'est génial. Voilà. Ouais. Moi j'ai eu un 9 king. Et Moi j'ai eu un 9 king. le boss. Et le nouveau Skylanders Imaginators. Alors voilà, je suis vraiment super content parce que il avait l'air vraiment très très bien. En plus, tu peux imaginer tes Les gars, propres devinez Skylanders. le plus beau. Il y en a qui a inventé Bijou. un C'est personnage de jeu. Et pas de Shiny. c'est génial, franchement, On s'en fout. Hein. c'est génial. Voilà. Donc voilà, c'est tout pour ce pack opening. Donc on fera une vidéo en parallèle avec les cadeaux de mon cousin. Donc je fais précisément cette vidéo. Donc le 25. Parce qu'en fait là il est minuit 48. Au moins 12 heures avant de quand je tourne la vidéo il est minuit 48. Donc en fait, en gros je suis le 25 là. Donc en fait en gros la vidéo vous l'aurez le 25. Tu l'as vu où qu'il était 48? Bah là sur moi il est 49. Elle est belle, hein. Elle est belle. T'as fait un furtif? Maintenant 49. T'as fait un furtif? Oh, il y a les starters. Voilà. Oh, comment c'est stylé. Donc c'est tout pour cette vidéo, j'espère qu'elle vous aura plu. Et puis évidemment si je ne retourne pas de vidéo après, à part celle avec mon cousin, donc tout simplement je vous souhaite un joyeux Noël et une très bonne année 2017. Allez, ciao tout le monde. Peace. Regarde, il regarde.